Hita salutna peparannya putar raja silai sabungan siwal turpuk na marhoja hatu silalena bolak. Oras mandi hita salutna bangsa Batak manangi dia behita maringanan. Di partikian naulion di patupa bidang adat nami do ima bidang adat sian peparannya putar raja silai sabungan provinsi Banten di Persiajarata di Bornginon di bagas materi mangido tupak rumah tangga ne baru majoput tupak sian naro dohot pasat hata moleate tuna pasat tupak di pesta ujuk. Songot dia do hata na odol, songot dia do hata na denggan asa denggam mata pahit ihut Persiajarata Bornginon sian gruta opung deven sialoho kamang alap buru nirajai buru siagian ope pinasaha ma tu amang gurui asa damang mana pasaton dohok patorakon materita di Bornginon utima moliate. Horas marita puparada puta raja silai sabungan sualo turpuk namar hoja tu silalahina bolak. Horas obar tu materi dari pasarnya mata prolog rekin ima bajalo tupak rumah tangga dari baru majok tupak sian naro baru pasato kata mauliate tu akka napasa tupak dia mau apa namanya orang so masuk kita tu materi om dingga do jolo patorangon nami dia do mula-mula asa bui terjadi do sono nate nyan molo naing pahutahon buru manang naing pangulihon anak nunga mangarari hasuhuton alay saya satu baro ina songon na majalo tupak takas tabo to iyo putta si jolo-jolo tubu nunga di memehong tuhita ima ulaon naridokon na marsiada pari molo marsiada pari na julu molo adong sada-sada si ulaon dangido saya diharado akka dongan sauta akka dongan ama di hutainon nalaho maulahon sada ulaon songoni nang sebalikna jadi marga tiga-tian ini saya dong hata nama dokon si soli-soli dauhum siada pari gogo jalan mulu mardomu do tapadomu do on tubuh turbutir di Pancasilatta om manidok na gotong royong dari jauh sebelum adong butir-butir di Pancasila kita halak Batak oputta si jolo-jolo tubuh nunga mengimplementasionon di parngolona si ganupari ima marhite-hite marsiada pari tate takasur rata bota te amang marsiada pari nah di ulang ujuk pesonon omma implementasi ni na marsiada pari si soli-soli dohum siada pari gogo sahadarion hasuhutonima namarulaon tupahattama di hari-hari namangihut kita hamu namarulaon dagino tentu akka dongat tumuta ale-aletta dohot akka dongat sautatta manupahima iyo sinokon sisada pua sisada buruate terlebih di hitam para putar raja silai sabungan arong no hata ni situ nama dokon sisada tandok sisada parindahanan sisada lulu anak sisada pakilalan songoni nang nama donga sauta arong no hata ni situ nama dokon ni tapula dorong botar-botar gotara songon namar hamarangido nama donga sauta nampe marasing-asing margana berarti sisada boru sisada anak di luati manang di hutai ya teh amang ate alarido amang sengaja doon tak angkat on nggak bisa ada bahan di hita asa arong
siajar honota manang na asabui sitiruon niya kanoposo tu aka ari namangihut atau amang dinggam ma tasimulasiyon jok kita dinggan hata nailek buat na pemangido ate sikon hata nailek jala tangan ditoro dengan kalak mangido tangan digijal ate sikon ditoro tangan atau tapi gimana mulai masian sabola habirang nami dengan non isoman non perburu isoma paranak partikero di pasatan itu abu mulai teman dihamu hula nami molo siat nyan pangiduan raja nami iya asalion hamu mati kidihami lahu papumutupak kami pamurumuna mau date ya sama nima Mauliate mah dihamu amang boru nadengkan jalan nauli ulah kamu mah. Iya. Dihita na mardongat tugu boru bere donga sahuta ale dirok si jolo tugu si soli do uhum tiada bari do gugu ban waing pe asal rupi jala tupahyamu ham dinapasahat sombaniadat anak ta tu raja ni hula ta raja X di ujuk sadarion Iya Roma hamu tu joloon parjolo ma robon dohot berenani iya amang par musik nami ala neng manjalo tupak mahami asa baik kamu ma musik na hobar tu si na hisai baik kamu iya dianggap selesai sudah kenapa satu supak Bapak satamu mahata mauliate ma di pasahat kami tu kamu boru bere dohot dongat tubuh nami dongat sahuta nami ale dohot ale nau mangalehon tupak diujuk ni anak nami mauliate ma di kamu iya dianggap selesai non sudah langsung menurut boluran kamu parumain nami joput kamu sa godang-godang na Onma pamuhay pajayamuna haduan. Ya ijo pukma. Onma tupak sian sude tutur ta namak kaholong hita. Pakai dainang maon somon namang rupi sida maon ni tangamuna mauliate ma. Songonima raja nami ala nang sipur kami majalo tupak sian akka namak kaholong kami. Patikianon kupasa kami matukamu. Butima mauliate. Iya, ini sesi pertama teh. Nah, masuk mai tahu sesi apa dua hon? Pemikai. Moro siat pangiduan raja nami asal ehon haumati kiri kami laho papemutupak. Nadingin jalan nauli emang bro. Udah ketemu. Iya. Dihita na marungat tubuh boru bere no sahuta ale di do si jolo tubuh si soli do siada pahi gugu banwae pe asal rupi jala tu pahi hamu kami dinapasahat sompani adat anak ta turaja ni hula ta raja X sadarion Roma hamu tu joloon parjolo ma roboru dohot berenami Iya. alang par musik nami Iya. alang pa pumutup memahami badalang ma musik nahisai Dianggap selesai sudah kena mengalet tupak uruti. Mauliate ma di pasahat hani tu hamu boru bere dohot doat tubu Dongat sahuta. soninan dongat sahuta ale nami nama ngaleon tupak di ujuk ni anak namion Mauliate ma di hamu Iya, manur perumain. di hamu permain nami di son adong do tupak sianak makaholong hita Iya. asa joput hamuma sa gudang-gudangna onma pamukai pajayan muna haduan Iya, dianggap selesai. onma tupak sian sudah tutur nama kaholong kita pakai dainang ma on songon nama ngurupi si jaman di tangan muna mauliate ma songon ini raja nami ala nong sipul hami majalo tupak sian nama kaholong hami partikianon kupasat hami matuhamu Butima mauliate. Iya, mauliate. Ya, tinggal. Siamu tulang nami, molo siap pangiduan raja nami,
asa leon hamu majolotik kidihami dinalaho papungutup. Iya. Nadengkan jalan nauli amang baru udah kamu mak. Ihita namar dongat tubuh boru bere dongat sahuta dogot ali-ali. Hidok si jojolo tubuh si soli-soli do uhum siada pari gugu. Banwain pe asa hurupi jala tupaki kamu hami. Dina pasakat sobani adat anakta tu raja ni hula-hulata Raja X. Di ujuk sadarion Roma hamu tujoloon parjoloma ro boru dohok berenam. Musik. Di hamu ang permusik nami ala naing majalo tupak mahami asa bahen hamuma godang naho bartusi jalana hisa-hisai ma baik kamu. Iya, dianggap selesai. Mau lihat ya di pasahat kami tu kamu boru bere raja di dongat sakuta dogot ale-ale songoninang dongat tubuh nami nama ngalehot tupak di ujuk ni anak namion. Mau lihat ya di hamu paru main nam joput hamu sagudang-gudang na omma nagabe pamuhai pajayang muna aduan. Iya, dianggap selesai. Di hamu inang. Iya. Omma tupak sesude tutur nama kolong hita pakai dainang maun songon nama ngurupi si jamaun di tangan muna mau lihat ma. Iya. Songon ima raja nami alanong sipul hami majalo tupak sian akka nama kolong hami partikianong pasahat hami matu hami budima mau lihat. Jong. Molo siat Panginoon nami raja nami asal kamu matiki dihami nama papungu tupak. Nauli jalan ada ikan namang boru sudah kamu mak. Iya, betul banget. Dihita nama rumah tubuh raja ni boru bere raja ni rumah sauta ale-ale di do si jolo-jolo tubuh si soli-soli do uhum siada pari do gogo banua ngepe asal rupi jala tupai hamu hami dina pasahat sopan ni adat ni anak ta tu raja ni daulat ta raja X sadarion Roma hamu tujulon parjuluma roboru dohot berenami amang permusin nami alana nang majalo tupak mahami asabet kauma musik naisesei langsung dia uma tu musik mars lesabungan. Iya, dianggap selesai. Lanjut. Mau lihat ma di pasat tami tuhamu boru bere raja jomat tubu raja jomat sauda do tali ale suang-suangni disadu nama kaudongnya Iya. nama ada tupak pangorobion tujuk di anak nabion. Mau lihat ma diamu. Iya, lanjut. Diamu parman nami jemput tahu masa gudang-gudang na Omma pamuhai pajaya muna haduan. Iya, dianggap selesai. Lanjut. Songoni madiho inang omma tupas ya sude tutur nama kaolong hita pakai dainang mon songon mangrupi si jamaun di tangan muna mau lihat ma. Iya, songonima raja nami ala nang sipul hami majalo tupas ya nakka nama kaolong hami partikianon pasatai ma tuhamu butima mau lihat. Iya, lanjut. Emang udah? Iya. Kalau siap panggiluan raja nami asal lehon hamu matiki dihami lau papungu tupak. Nadengkan jalan nauli amang boru ulah hamu mak. Dihita nama dongat tubuh boru bere dongat sahuta ale-ale jok si jolo-jolo tubuh si soli-soli do uhum siada pari gugu. Iya. Banuaing pe asa urupi jala tupake hamu hami dina pasahat sobban adat anakta tu raja ni hula-hula Raja X diujuk sadarion. Iya. Roma hamu tujulon perjuluma boru dohot berenami. Iya. Musik nami baik kamu majo musik segirang-girangin naisai-sai baik. Iya. Iya, dianggap selesai. Mau lihat ma di pasahat hami tu hamu boru bere dohot dongas sahuta ale-ale naksuli hamu nama kaholongi hami dar lumuwi tulang nami nama ngalehot tupak diujuk ni anak namion ba mau lihat ma di hamu. Iya, lanjut. Diho parumainan nyomma tupak natajalo siya ka nama kaholong hita. Iya. Joput hamu ma sa gudang-gudang na alay omma pamuhay ni pajaya muna di rumah tanggamu.
Omma tupak sian sude tutur nama kaholongi hita pakedai nang maon songon mangurupi si jamaon ni tangamu mauliate mak songon ima raja nami ala naung sipul hame mga jalo tupak sian akta nama kaholongi hani partikianope hupasat hame matuhamu mauliate mak. Iya, lanjut. Abang udah pusara. Terus Ya. molosiat panggilan nami raja nami asalnya kamu mesti kiri kami laho papong tupak Nadingkan jalan aulia manggoru ulah kamu mak. Iya. dihita nomor dongat tu boru bere dongat sahuta ale-ale hidok si jelo-jelo tubuh Iya. si soli-soli dohum siada pariku benuempe asa urupiamu jalo tupayamu hami dina pasat sambani adat anak tatu raja ni hula-hulat ta raja F diujuk sadario Roma mu tujulun perjulo ma robo nami do perena amang permusik nami ala naing majala tupak mahami sian akan nama kaolong hami Iya. baik damang maju musik na isay-isay Iya. Dianggap selesai. mau lihat ma di pasat kami tuamu boru bere dongat tubuh suak songoni nang dongat sautanami Iya. suvi nang di suvi dia kana makolong ya Iya. na mga lutupak diujuk ni anak namyo mau lihat ma diamu Iya. Dianggap selesai. diamu para main nami joputamu ma sa gudang-gudang na on mapamuhay pajayan muna aduan Iya. Dianggap selesai. on matupak siya subi tutur na makaholong kita pakai dahil ng maon songon na mangurupi si jamon ni tangan muna mau lihatan na songon ni ma raja nami alanok si pul hami madjala tupak siya nak na makaholong hami partikyanon upasatan mga duwang butima mau lihat Iya. Bang Ujung ya. Abang udahku. Molosiat panggilan nami raja nami asal kamu mati kiri hami ima dinalau papengutupak Nauli amang buruh jalan nadenggan ulahon nama hamuma Iya. dihita nama dongat tubuh boru bere dongat sahuta ale-ale didong si jojolo tubuh si soli-soli do uhum si adapari do boko nuaik pe asa urupi jalo tupayahu maham dina pasahat coba adat anakta turaja ni hula-hulata raja ek ima di pesta unjuk sadarion Roma itu joloon parjolo maroboru nami do berenami Iya. amang permusik nami Iya. ala naing mancalo tupak mahaming sian akka tutur nami akka namar holong hadiha asa beh kamu ma gondang no bartusi jalan cece ma beh kamu Iya. Dianggap selesai. mau lihat ma di pasat hami tuhita akka namar dongat tubuh Iya. boru bere sok songoni nang diraja no sahuta nang alele nami ima namang tupak di pesta unjuk ni anak namion mulai digorang ma dihamu saluhna dihamu parumen nami dison nungadong tapapungu ima tupak asa joputamumon jala omma pamuhai pajeamuna hadua Iya. Pasatu inatai. omma inang tupak sian sudah tutup tak ima nama kolongi hita asa pakai dainang mon songon nama ngurupis jamon di tengah muna mau lihat ma songon ima raja nami ala naung sipul hami mancalu tupak sian akka nama kolongi partikianon pasatai ma tuhamu botima madongan kaliane Nauli amang buruh ulo boy tahu cina kaulo tak Iya. Mulai tema umatung tinggana teh jadi songonima. Niat nuga biasa tapi kiyo. Alai molo manotok kita ujago na manoton daripada pemain. Songonari di kita dituntut dang nagabe jadi penonton, ikut jadi pemain. Nah bahan nungga adong, tinggal mangirbakon nama.
biha asaringgan. Ate amade. Nah, tonanami on marhite-hite forum oda. Tonanami imatiki namar suru parometa majuput. Molo majuput songonodo. Odo majuput. Jadi yang perlu beda kolota juput tamuma dengan syarat 2 jari daun dan adati ade juput tamuma berarti juput songonon sebanyak-banyaknya lain songon dia molo songon dan songonon molo songonon ahut manggomak alani dah Sarang. tona horota molo kita neng pau tahu buruta manang boru nia bangta manang ni boru niang kita manang boru nia kau berbalok tak manang boru ni donga sautat tato nahon unang gabe mengundang tawa marang sihatan ditikin nama buat ima tu pagi alana idoko joput on iahud kan gabe si parekelan alana pangalahoni ima tingkah laku nih paroma ini tikin nama buat tu pagi itu menggambarkan pengajaran ini dan tuan unang salah. Iya. Dan gitu, itu adalah cerminan daripada keluarganya pada saat dia berada di tengah-tengah keluarga. Dan gitu, dinggan asal ada aja 2 tolu amplop misalnya dapur, nah sudah itu hanya syarat. Unang si koniahut kan gak bisa pare kelon. Naing mana raja, ay buruni raja no. Pajuk putonipe, pembuatonipe dah gitu. Naing manian sikon mencermiton, masormiton ima buruni raja. Ima tonanami. Nah, salinai dah, molo hita pau tahu boru. Manang buruni boruta, buruni abangta, buruni anggita, manang buruni donga sautata. Ingat ta tonahon. Tapaingot. Begitu, unang alana hata ini joko juput tamuma sa godang-godangna. Dan sungguh dia kemampuan dia paling dapok di antara 5 amplop paling godang alana juput. Nah, dan gitu juput tamuma inna do. Dan isuruh ahut tamuma. Dakai suruh raja Parhata wanang Parhata yang mantokon ahut tamuma. Juput tamuma ale dengan syarat 2 jari. Itu terlalu ngada-ngada. Dan bahasa adat mulu 2 jari doang isi doang ini. Nah, ini makan bayar jari para main tempat copet. Perang sumat beda gitu alena juput tamu masa godang-godangna. Iman no gawe bohal muna di pemukai pajaya muna di rumah tangga muna na baruo. Imate amangate. Ina dang pola godang kolam tona ros pasaton nami alara cerminan nih imatikin nama juput tu paginon itu kelihatan bahwa dia itu bagaimana dia karakternya di tengah-tengah keluarga. Alanido molo boroni raja bapak juput nape sama boroni raja. Alam molo julo raja mangan dang ipohul daw dijuput do molo mangan ima karaja na julo. Gimana nih hormatna tata kramana. Ate abate, mulai ate mari hita salukna, marhite-hite kontet tahun ate persejarata di Bornginon, tabama hamoraon ni pangatusyota, jala dang adong, hata-hata nama toko dang boyau. Mulai sisi sepedi surusnya kita harus siap, karena sudah dibekali dengan peluru. Dan gitu, menang tong naik pang tanpa persiapan akan turun tanpa penghormatan. Artinya betul-betul do tamodali adong do bahatta. Mau lihat ya bang, marsang batuata, marsang bo puta Raja Silai Sabungan, marsang para kita peparando puta Raja Silai Sabungan suatu turpuk namar hojatu silalahi nabolak horas marihita. Horas. Ya.